83 yaşındaki Abdurahman ağa Maştah cenkten ögüne Qutlaqta dünyağa keldi. O Qırımğa birinciler sırasında 1968 senesi qayttı. Lâkin öz tuvğan köyünde yerleşip olamadı. Şimdi ise Abdurahman ağa Qutlaq ve özüniñ ömüri aqqında tarif etkende közyaşlarını toqtatıp olamay. Bizim icadiy gruppamıznı o öz eviniñ yanında qarşılap aldı. Soñra bir qaç saat devamında köyniñ soqaqlarında beraber kezip, bizge Qutlaqnıñ eski tarihını tarif etti. Köy bütün bu Gögercin Qayanıñ dibleri, buralar köy bütün bu qarşıda edi. Mana oradan keleysiñ, bizim maştaqlarıñ, kasaralarıñ evleri, keleysiñ camiye, Keşmeye. Keşmeniñ, caminiñ yanından o yol Gelip bile aylanıp köyün içinden, köyün içinden bunda aylanıp bu eski yol duruy. Var şimdi o mahallenıñ adını Sahır qoydılar. O şimdi körünen köyler, bu evler, bütün bağlar, bağçalar, orta bağçalar, köpkeler derdiler, bütün halqın dohod alan bağı, bağçası oralardı. Qutlaq köyü dağ ve qayalarnen qaplap alınğan. Evelden köylüler öz evlerini bu dağlarnıñ eteklerinde qurğanlar. Köyden aşağı ise bağ-bağçalar yerleşe edi. Vaqıt kettikçe, Qutlaqnıñ qıyafeti de deñişti. Amma bu köyde bütün Qırımda belli olğan büyük çam teregi saqlanıp qaldı. Bu çam teregi köyniñ simvolı olaraq asırlar devamında ösip, em cenk, em deportatsiyanı kördi. Onda salıncaq quraylar eken. Salıncaq quraylar da deñizden türkler kelip, qızlar alıp qaçaylar eken. O çam diregi duruy. Soñ bunı bu köyün qazaqları biz vıslayt eten soñ, barıylar balta alıp çam diregini kesmeye. A bir denesiniñ balta eline qaldırı yatay. Soñ Baltayızlarda duruy daa çam diregin, Baltayızlarda duruy. O diregi barıp körürsüñiz de. Öyle de duruy çam diregi. Ona gelen adlıqayçılar de bar, er kes de barıp körüy onı. Öyle de bir daa o diregi kesmey olmadı bu köye bizden soñ gelen qazaqlar kesmediler, bir daa yanına barmadılar. Cinni direk deyip. Qutlaqta bugün de kiçik balalar qırımtatar tilinde laf eteler. Böyle şey Qırımnıñ diger köylerinde yoq, dey qutlaqlılar. Biz ise, icadiy gruppamıznıñ azaları bunıñ şaatı olıp, ayrette qaldıq. İcadiy gruppamıznıñ Qutlaqqa kelgen maqsadı bu köy aqqında vesiqalı filmni çıqarmaq edi. Eki kün devamında biz qutlaqlı qartlarnen körüşip, malümatnı topladıq. Yaqınlarda bu film dünya yüzüni körecektir. Dilâver Seydametov, Ablâkim Kişveyev, Lenur Memetov, Qutlaq köyü, haberler.